Khulumkha joto takhuk tai bukhuk songrokno, puilano Technical Official YouTube channel o norokno haino hai lamsogo. Norokni bagwi ang tini belai belaino nangkukmani video twi phaikha khapangni takhuk tai bukhuk song. Hinkhe norokno ang puilano koinani muchungo norok o video no manwi tongkha hinkhe ba nai tongkha hinkhe ba nuk tongkha hinkhe norok o video no ekdom bwkha rwui khwnadi, video no skip ta khaidi. Chwng video no skip khaikha hinkhe chwng puilani kwcharokni paithakni o jagani kokthairokno chwng clear khe chwng buji maya wngwi thango khapang takhuk tai bukhuk song. Hinkhe oboni bagwino ang norokno puilao no jotono no koinani muchungo norok o video no jara nai tongnairok ba nuk tongnairok norok full watch khlai norok naibai jadi. Hinkhe ang tini norokni bagwi bomo hai topic no twiwi phaikha tei bomo hai video no twiwi phaikha khapangni takhuk tai bukhuk song. Phaidi tinini o video ni chenglaimung bwkhago thanglaiano. Okay. Kok khe omo se takhuk tei bukhuk song norok jotono saima mai khna. Sal kisisa swkango phatar hasteni singer khoroksa khangrai bosongni phaimani Rajakhor aolio Astobol moidano kaisa kotorma program songchajakmani. A jagao khoroksa singerjwk Shreya Ghoshal hwnwi phaimani. A salo emon je bororok khasi khapra wnglaikha bono nainani bagwi. Abo tei sai lab kwrwikha khapang takhuk tei bukhuk song. Bwswk kai omtwi khe jogo jogo wnglaikha. Aro sudu khangrairok simi ya. Chini Tiprajwk sikli, siklirokbo tongo. Tiprasa siklarokbo tongo. Emon je aswk kai khachik laikha bono nainani bagwi. Naidi. Hwnkhe phaidi, ang kisisa norokno video phunugwi rwano, borok bwswk kai o khangraijwkno, o Shreya Ghoshal hinaino bwswk kai nainani bagwi amswk kai je chini bororok phano wngthung, aro khangrairok to besir bak tongo, haiphano chini bororokbo kwbangma tongo. Amswk kai borok khasi khapra khlaiwi tini o khangraijwkno nainani bagwi amswk kai sok wnglaikha, amswk kai bibranto chalaikha. Abo tei sai lab kwrwikha khapang takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe phaidi chwng kisisa o video no nailainai norok nai tongdi. Hi norok nukkhna naidi, bwswk o khangraijwkno nainani bagwi wanjwirok to khasi khapra wngkha to wngkhano, haiphano a bising bisingo chini Tiprajwk siklibo tongo, Tiprasa siklarokbo tongo, bebakno aro sapul napul jotono chini borok bai bongni borok bai jotono naidi, bwswk khe khachik laiwi borok nailai, o singerjwkno nainani bagwi amswk kai wnglai tong naidi. Takhuk tei bukhuk song. Nihi nukkhna norok naidi, bwswk khachik lai tongkha borok o khangraijwkno nainani bagwi. Naidi norok hi nukkhna ekdom hari bwswk tanglai tongkha hari. Pap, pap, pap. Hinkhe norok nukbai khna takhuk tei bukhuk song, naidi borok bwswk khe o Shreya Ghosalno wanjwk sano nainani bagwi. Bwswk khe naidi, khasi khapra wnglaiwi naidi, bwswk khe daga chopa wnglaiwi, bwswk khe ur patilai tongkha. Norok kaham khaino nukkhna tabuk. A jagao sudu khangrairok simi ya, takhuk tei bukhuk song. 100% no 50% chini bororok tongo aro, Tiprasa siklirok tei Tiprasa siklarok jotono tongo, o jaga chini Tiprasarokbo tongo o khachik thani o. Tei ar a Shreya Ghosalno nainani thangtani o se chini Tiprajwkrok hai buino solya, bui bai mwsangya, a jaga o se ri rok khugwi haino langa panga khai mwsalai tongmani bo chwng nukha. Hwnkhe phaidi, ang kisisa norokno play khai phunugwi rwano. Naidi, a program o thangtani se chini Tiprasa sikli hinjaknai rok, tini muya chanai rok, kungthai bar rok, tini A wanjwkno nainani bising, nainani thangmani bising bisingo se tini tongna chana rwngya, uansukna rwngya. Ha, tini chini Tiprajwkrok bomo hai wnglai tong a jagao, a onusthano. Phaidi, chwng kisa oboni video no nailaina. Hwnkhe norok nukbai khna takhuk tei bukhuk naidi. Chini Tiprasa siklarok bomo hai wng tong naidi. Onusthan naina thangma se tini a jaga se naidi. Lachina rwngya, uansukna rwngya. Tini mai chamani kitsa phano bokhorogo kwrwi. Tini omo hai khe tini koilik bailik khai tini omo hai khe tini mwsalai tongo takhuk tei bukhuk. Hwnkhe amo da Tiprasa rokni bohogo mai kwrwi hinwi salai takhuk tei bukhuk. Je sanai rok abo belai no chaya takhuk tei bukhuk. Naidi, Tiprasa rokni bohogo mai khe kwrwi sao, Tiprasa rokni tongthokma khe sal barya. Tini program naina thangmani a jagao se program da naina thang, kolikna bagwi de thang, na waijana bagwi de thang, bo tini a jagao se omtwi khe mwsai tongmano tini naidi. Bwswk chini Tiprasa sikli rok bo jagao thang sogwi kha. Norok bo kaham khe uansugwi naibaidi takhuk tei bukhuk. Omoni bisingtwino tabuk duniya-o sindal chuta bangwi tongo, bangwi, bangwi. Ek number top Tiprasa, Tiprasa ni bisingo tabuk jotoni slai ek number sindal chuta hwnkhe chini Tiprasa rokni bisingo no. Norok kaham khe uansuk naidi, norok video no naiwi baksa chajak phano wngwi mano, jolijagwi phano tongwi mano. Kichu khainani kok kwrwi takhuk tei bukhuk. O video tumani abo ang kebono viral khainani bagwi twiya takhuk tei bukhuk. Naidi, chini Tiprajwk sikli rok bomo hai wngwi tong naidi. Kaisa wansa bulungo onusthan kotorma songthani se. Tini wansa bulungo tini omo hai khe kolik balik, kolik balik, kolik balik khai bwsai tong hwnkhe omo hai bwrwi tini romphre jaya khai sabo romphre jaknai sadi. Takhuk tei bukhuk. Norokno comment khai comment sabaidi. Aboni bagwino chwng khwnao Tiprasa bwrwi rok romphre jakha pho. Ha? Sopre jakha pho, bwthar jakha pho, twima o khiklai rijakha pho, wansa mangnwi maktham bai rape khaijak pho. Chwng bosor brum brum chwng khwnao, mobile sepkha hwnkhe naikhe hwnkhe no chwng mobile se puila, puila swkang mangrao o kothoma rokno. Hwnkhe obono tini tamni sanai takhuk tei bukhuk kunu sanani motoya, jara je kaham kaham kokno sanai, jara je omo hai kokno twi phainai rokno, bono hwnkhe bui jealousy danani hinwi sajago takhuk tei bukhuk. Hwnkhe omoni bagwino tabuk o ha sakao chini Tiprasa rokni bisingo belai kheno tabuk sindal chuta omoni bisingtwino tini wngwi tongo. Kirimani kwrwi kha, lachimani kwrwi kha, kebono bo uansuk liya, kebono bo nahar liya, kebono bo goino khaliya, kebono bo kibo kiri laliya. Hwnkhe tamo ma kwlai kha takhuk tei bukhuk. Chwng wanjwi rok bai ba jesa borok bai phano romphre jak pho, ha, tlang jak pho, hinphuru simi no kisa borok rok sai mano, salaio, aphuru simi kisa tai tai salaio, phiya ba omoni jokhon tei lai thangkha hwnkhe no tei salai wngwi thango, tei o kok no twiwi kebo phano saya wngwi thango, kebo phano hiya wng thango, kebo phano class khaya wng thango, takhuk tei bukhuk. Hwnkhe naidi, bwswk uanama singsa, bwswk lachima singsa chini Tiprasa rokni dophani bisingo. A jaga wanjwi rok omo hai khe mwsai tongma rok nuda nukkhuna, norok no nukkhuna kwrwi. Chini Tiprajwk rok khai buini swrai bara. Oboni bagwino ang norokno ekdom phang phang khe sana muchungo. Oboni bagwino Tiprasa sikli rok romphre jago, bui bai khaijago, bui bai sukakjago, bui bai yorjago. Oboni bisingtwino tangwi hinde kha siya chini Tiprasani bisingo chini bosongo kha siya wngmani daran twino. Bwrwi rokbo kirimani, lachimani kwrwi wngmani dara twino boni sakao chopromung rok phaio, ha, tei romphre jakmung rok phaio, takhuk tei bukhuk. Oboni bagwi se ang tini norokni bagwi o video tubui phaio. Norok o video no nai tongkha hinkhe ba nugui tongkha hinkhe norok bo kaham khai bujinani chesta khaidi takhuk tei bukhuk song. Ang tamo kok sai tongkha ba tamoni bagwi video twi phaikha, norok bo kaham khe bujinani chesta khaibai jadi. Haino langa panga naiwi comment hamya rok swinani ba pathoknani omtwi ya takhuk tei bukhuk song. Chwng omo hai khe khoroksa khoroksano chwng thamugwi manya hinkhe, chwng domon khai maya hinkhe, ang norokno sarikha o video ni bisingtwi. Tei koyek bosorni bisingo teibo chini bwrwirok teibo deranai, teibo hamya sitrabo, teibo bong bisingtwi bangkhuknai, teibo kwlwgwi bo thangnai. Hwnkhe oboni bagwino joto video nai tongnai, nuk tongnairokno ang obono no tini norokno sanani muchungo. Norokni nukhungo bwsa sikili sikla tongkha khe jotono kisa misa class khaibai jadi, kisa misa borokno sikka ridi, kisa misa borokno sikri sokro khaidi. Omo hai khe khaiya hinkhe takhuk tei bukhuk song, o ha saka o chini bwrwirok teibo deranai, teibo hamya lama o thang sogwinai takhuk tei bukhuk song. Kaisa program o thangwi, thik ase, nwng naina thandi, chok chokha achugwi naidi, hai diba? O rwchapnaino se, o onusthan, o rwchapnaino se naina thang bwle. Tamni karon no nwng oro mwsai tongna muchung kha ba, amtwi khe buini palo. Nwng romphrejaknai da, romphrejakya sadi. Omo hai bwrwirokno soprejago, bolong andar kunao tlangwi wansa 10-15 jona rok bai tlangwi swprakjago. Takhuk tei bukhuk song. Ahaino kaham bororok, haino kaham borokno kebo romphre, kebo sopre da mano manya. Manya. Nwng tini kaham khe tongdi. Nwng tini je jaga thangbo, program naina thangbo, nwng chok chok nai tongkha, phaikha. Nono sabo yasi thepsa kok manai, kok maya. Aboni bagwino chwng bosor bosorono program rok wngkha hinkhe, program rok nailaikha hinkhe, romphrejak pho, soprejak pho, omtwi mano khwnao chini Tiprasa rokni bisingo. Hwnkhe oboni bagwino ang tini paithago norokno kok kwcharnani muchungo o video ni bisingtwi. Chini bororok tei kha sibai liya takhuk tei bukhuk song, chini bororok tei rwbo rwng liya, chini bororok tei kuchugo bo kai ma liya takhuk tei bukhuk song. Abo ekdom main chini dophani bisingo teibo se kwlwknai, teibo se hamya bangnai, teibo se nungra wngnai, teibo se kwchwknai, teibo se urat barinai, teibo se swrwng lainai, omo hai jinis rokno. Je sanai bo kobor hinjago, je kaham kok sanaino bono totra sepnai hinjago, je borok kubui khai sai tongnai borokno bukhuk muthumna hinjago. Hingkhe oboni bagwino jara nai tongnairok, nuk tongnairok o video no norok bo chinta khai naibaidi, norok bo bujinani chesta khaidi, takhuk tei bukhuk song. Tini video amswk wngsinai, takhuk tei bukhuk song. Kwtal video o norok bo haino hai malai phinai, tei haino hai norokni bagwi kwtal kwtal video norokni bagwi tubui phainai. Norok o channel no subscribe khai kho hwnkhe ba norok subscribe kaisa khai ridi, tei o video no nai tongkha hwnkhe ba like kaisa riwi ridi. Norokni like mankha hwnkhe se ang teibo kwtal kwtal norokni bagwi video swnamwi tubui phainani bagwi bwkhao muchungmani phaio. Hwnkhe tinini video amswkno takhuk tei bukhuk song. Jotono no hambai. Jotono kaham kwrwng susto tongbaijadi. Tiprasa ayuk lokthung.